Yuɣal-d ugeffur. Akka tettwalim tamdint n Tizi Uzzu. Atan 5:30. En direct. Iɛedda ubeḥri, mais ad tafeḍ lǧiha idurar, c'est encore vraiment lǧehd. Akka tettwalim surtout ar tama Rǧawna, yekkat ugeffur mliḥ dihina. Yekkat ugeffur, usemmeḍ lḥal, yuɣal-d usemmiḍ. Yuɣal-d usemmiḍ akken yettlaqa. Semmeḍ lḥal. Semmeḍ lḥal. Bɣiɣ ad wen-d-fkeɣ kra n les images akkenni. Voilà. Allah. Donc, ur tɛedda, zzedwa tɛedda, wama niqal yekker-d unna. Semmeḍ lḥal, wallah, semmeḍ lḥal, mačči d kra. Aql-aken en direct Tizi Uzzu. Pour voir les images berk. Ass-agi d ass wis 15 n Remḍan. Sani rriɣ s la météo. Muqlet isigna yetteddun ar idurar. C'est très chargé, hein. Lǧiha idurar, lǧiha Ukeffadu, lǧiha n Bgayet. Akka ciṭuḥ, atan yaweḍ ciṭuḥ usemmiḍ akken. Muqlet abeḥri, twalim ṭṭejra-yagi, muqlet amek i tt-yettneqqil ubeḥri. Et encore tura yenqes ciṭuḥ. Atan tebda tettbin-d Rǧawna ciṭuḥ. Waqila tɛedda tallit-nni. Tenqes cwiya. Ad d-nini tenqes. Azul. Yuɣal-d usemmiḍ, vraiment yuɣal-d usemmiḍ dagi. Yella wi i d-yessawlen, ad sen-nini ɛiwed-d akka ciṭuḥ, ma yebɣa. Nniɣ-as i ṭṭfeɣ akkagi. C'est le décor maison. Donc akka, aql-aɣ srid seg Tizi Uzzu. Tewwet-d yiwet n tallit ijehden akka kra n ddqayeq uqbel. Tura atan tekkes, mais mazal, mazal iwsawen. Ẓrewt ar taddart n Rǧawna, mazal. Mazal tizi dihina, isigna diɣen deg yigenni, muqlet isigna. Ça veut dire, aql-aɣ d tafsut ɛla kulli ḥal. Officiellement d tafsut, meɛna d asemmiḍ. Qqaren-ak en avril, il ne faut pas se découvrir d'un fil. Dɣa tura anda ara ttqeddireɣ la caméra, normalement ar da, ar da. Sakin la caméra. Donc, voilà, d acu ara wen-d-iniɣ, d ussan n Remḍan ttɛeddayen, aṭas n leqdicat i d-yettilin dagini, di Tizi Uzzu. Wid yebɣan ad ruḥen ar ṣṣalat, ad ruḥen, tella sinima Ǧurǧura, atan dinna, ttawin-d inaẓuren n cceɛbi. Ma tebɣam ad twalim, ad teslem cceɛbi, wa d Ɛebdelqader Ccaɛu, ad d-yerzu Ass n 8 yebrir, 8 avril, Ɛebdelqader Caɛu ay yecnu dakini i ssinima Ǧurǧura. Ma d wiyaḍ, chaque 2 jours, 3 jours, il y a un artiste akkagi ara yecnu. Donc, voilà, d acu ara wen-d-iniɣ. La Maison de la Culture diɣenni, ttilin-d leqdicat dinna. Akka, balak sya ar azekka, ad wen-d-nheggi akk un tableau général, inaẓuren ara yecnun, anda ara cnun, dakini di Tizi Wezzu, surtout daki di Tizi Wezzu. Bien sûr, llan diɣenni des établissements de jeunes anda xeddmen leqdicat, diɣenni, u d aɛeẓẓar s ccna i d-yettilin dinna. Voilà, ma d ayen nniḍen, leswaq, lxeḍra tella, lfakya tella, d acu leɣla, yella leɣla, akken yebɣu yili lḥal, yella wanda tzemreḍ ad tṣubbeḍ kra, ad d-trebḥeḍ kra idinaren, meɛna quand même leɣla yella. Aksum, yella uksum irexsen cwiya di l'ancienne gare routière, c'est de l'importation. Yettawi-t-id yiwen, un opérateur, netta i t-id-yessimportin. Yeznuzuy-it avec un prix quand même acceptable, hein. Aksum bla iɣes yettnuz ɣur-s 160 000. 160 000 par rapport à wiyaḍ, atan i 200, 280 000 ar 290 000, anda nniḍen, ar privé, ar igezzaren normal. Donc, il y a une différence tameqqrant. D acu, yettili une forte demande, donc ad tt-ḥazem cwiya dinna. Ayen nniḍen, yella yiwen n grand marché, azul, win d-iketben akka, azul Leyla, tanemmirt-ik, azul. Donc, xedmen diɣenni un marché akkagi n Remḍan, d iqiḍunen i xedmen deg unnar-nni n CSA, JSK, finalement yeṣleḥ-it acḥaǧa. Donc, atan dinna diɣenni, tella lxeḍra, tella lfakya, llan aṭas n leḥwayeǧ, aṭas n les occasions, tzemrem ad tafem dinna ifermaǧen, ad tafem d ayefki, ad tafem zzit, ad tafem ssmid, ad tafem aṭas n leḥwayeǧ i ttnuzun dinna à un prix acceptable, hein. Surtout leḥwayeǧ-agi i d-udreɣ akka, c'est des prix un peu acceptables. Mačči par rapport à les commerçants ordinaires. Donc, il y a, sneqsen-asen-id, ur ẓriɣ ma kksen-asen TVA neɣ quelque chose comme ça, bac ad zenzen à un prix acceptable. Tzemrem ad truḥem, neɣ ma tɛeddam-d ɣef Tizi Wezzu, ad terzum ar dinna, ad truḥem, ad d-teqḍum, ad d-teqḍum i lmarci-agi, win nniɣ, i yellan i l'ancienne gare routière. La place-nni anda llan zik les taxis-nni interrégion, dinna i ttxedmen, dinna i xedmen iqiḍunen d izeggaɣen akken akkit. Abrid amezwaru nniɣ-as nwiɣ kac ḥaǧa en rapport avec la protection civile, finalement, non, c'est d amarci organisé dinna, d iqiḍunen, umbeɛd znuzuyen, voilà, d acu kan ticki n ugeffur akka am tura, c'est pas conseillé, hein. Ma yella ugeffur axir ur ttruḥet ara. Tanemmirt-ik a Jovan, merci pour les i d-tenniḍ akka dinna. Azul, azul, lɛeslama-nwen. Donc, voilà, je vous donne quelques informations. Tura akkagi yeḥbes ugeffur-nni, yeḥbes ciṭuḥ. Meɛna quand même, muqlet igenni yeccarji, hein. Ça veut dire deg yiḍ-akini, axir ur d-teffɣet ara. Ma teffɣem-d, c'est un problème, hein. Yezmer ad ken-yeṭṭef ugeffur. Voilà, deg yiḍ-akini, ad yili, muqlet ar dihin. Muqlet l'image. Voilà. Voilà. Donc, acu awen-iniɣ, akka. Ma d ayen yeɛnan tarbaɛt n la JSK, jusqu'à présent, ulac akka quelque chose d'extraordinaire d-yeffɣen pour le moment. Akken teẓram, Ɛacur Cellul yenna-yak ad ibeddel kra, ad d-yawi, ad ibeddel, mais pas dans la précipitation apparemment. Ass-akini, aɣmis Compétition yehder-d ɣef wayakini. Yewwi-d anda d-yenna imahat amezwaru ara iruḥen d Brahim Zafour, le manager, xaṭer netta il est impliqué di le recrutement i texdem la JSK ilindi, alors que le recrutement, apparemment, diri-t, imi la JSK ur tessaweḍ ara ad as-tuqem deg unnar-is, texṣer, texṣer deg unnar-is, trois matchs successifs texṣer-iten, contre Sṭif, contre CRB deux fois, plus un match nul contre Paradou, ça veut dire ulac l'équipe, tura ulac tuffra deg-s takini, c'est en rapport avec l'équipe, mais mačči l'équipe kan, yeɛni, c'est lié, c'est tout est lié, ils sont tous responsables. Yezmer yiwen ad tt-yerr ɣef wayeḍ, wayeḍ xaṭi. Tout le monde est responsable. Yezmer yiwen ad yini, nekkini, mačči d nekk. Tikkin akkit, d acu tura yelha leɛqel, yelha leɛqel, ad ruḥen s leɛqel, xaṭer ma ulac ça va être catastrophe. S leɛqel, bac akken ad frun timsal de telle façon ur tettḍiɛ ara, yeɛni, ma ulac ad nuɣal ad nettaṭṭaf iɛebbaḍ-nneɣ, yeɛni, am yilindi ɣef la relégation. Donc, il vaut mieux aller doucement. Voilà d acu ara d-nini. Pour le moment, il n'y a rien de spécial, donc ulac d acu i d-yeffɣen. Neẓra kan timlilit i d-itteddun contre Biskra di Biskra. Ad d-yili dihina, donc ad nuɣal akk ɣef leḥwayeǧ akkenni, qu'est-ce qui se prépare pour la suite. Balak awal kan diɣen ɣef terbaɛt n Buxbu, l'Olympique Buxbu. Imahat l'Olympique Buxbu ad d-terr ttaṛ la JSK. Ass n 29 meɣres akkenni, donc gar-aneɣ 3 ayyam, ad turar les huitièmes de finale contre CRB. Et voilà, contre CRB, donc yezmer lḥal ad terbeḥ l'Olympique Buxbu, nekk ad wen-t-id-yinin, akken qqaren akkenni, deux contre un, neɣ amek i s-qqaren, amek i xeddmen le pronostic-inu nekkini, ad tkalifyi l'Olympique Buxbu. D acu kan, ad iniɣ kan i ṣṣḥab Buxbu, ḥadrut les joueurs-nwen, ḥadrut iqejjiren-nwen. Ad ken-weṣṣiɣ diɣen ɣef Bouchard. Bouchard yuɛer. Yuɛer, il est très, très, yettdeggir, yettdeggir, ur yettṣeḍḥ ara. Dans le sens ur yettṣeḍḥ ara, c'est-à-dire, degger ad deggreɣ, c'est comme ça. Meḥsub mačči ad yesseḍḥi deg-k. Wet ad wteɣ. Bouchard yuɛer. Ma lebɣi ad t-id-tawi la JSK, ilaq ad tewwet lmeǧhud-is, ad d-tawi yiwen ujewwir akka am Bouchard. C'est un défenseur, en même temps la relance, l'attaque. Vraiment, c'est un joueur yesɛa ula d lleɛb. Amer ad t-id-tawi la JSK ad terbeḥ fell-as. J'espère ad s-xedmen une offre ma bɣan, ur yeɛlim ad yeqbel netta ad yeǧǧ CRB, xaṭer CRB netta i d wi yetturar. Donc, attention, l'Olympique Bokhbou, icfu-t. Bouchard, il faut bien le surveiller. Yuɛer, yettali dans l'attaque. C'est un défenseur, mais yettali dans l'attaque. Yettali-d, u yettdeggir, u yettawi-d, yettak des passes décisives, yetturar mliḥ. De toute façon, il gêne, il gêne l'équipe adverse. D wakini ad weṣṣiɣ ṣṣḥab Bokhbou. Ḥadrut, ḥadrut, Bouchard yuɛer. Donc, il faut faire attention. Donc, ass n 29 meɣres akini, ad d-ilint les huitièmes de finale, le 5 juillet, atan ttmobilizin dihina, ttmobilizin dihina deg Uqbu, aṭas n wid yettɛawanen les supporters n Uqbu, bac akken ad ruḥen ar Stade Saint-Louis, llan wid yettxelliṣen les bus pour les supporters bac ad ten-awin. Comme teẓram, l'Olympique n Uqbu, c'est un club amateur, hein, donc mazal ur yesɛi ara ttawilat. Nesla iḍelli belli lwali n Bgayet yesteqbel-d imḍebbren n l'Olympique n Uqbu, anda ten-iwɛed, apparemment ça parle de subvention, ça parle subvention conséquente ara ten-iɛiwnen bac, ncallah, ncallah, aseggas-agi ad d-alin ar la Ligue 1. Pourquoi pas? Ncallah ad d-alin. Subhanallah, wala saki ar Buɣrib, ttbin Buɣrib ar tama-nni, yiwen lberq, wala lberq saki, lberq, qqareɣ kan tura ad d-yaweḍ ṣṣut n rrɛud, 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 ṣṣut. Voilà. D wakini, ad wen-d-iniɣ, il faut une réunion d'urgence en présence du président avec tous les anciens joueurs, sans exception, sur le sans exception, pour tracer la feuille de route. Le football, c'est pour les footballeurs. D ṣṣeḥ a Wasi, d ṣṣeḥ, d awal lɛali i d-tenniḍ, akka t-id-turiḍ dihina, di le Top Chat. Voilà, donc Aqbu, on lui souhaite bonne chance, ncallah, ncallah ad se-qualifier à les quarts de finale. Pourquoi pas, ciṭuḥ, ciṭuḥ, imi ad isawi taqbuct n ddabex uḍar. C'est une équipe qui tourne bien, tetturar mliḥ, d lɛali-ten le recrutement i d-xedmen nutni, c'est un très bon recrutement, sɛan des joueurs, niqal sɛan yiwen iruḥ akka, sɛan yiwen, malheureusement, iruḥ dans de mauvaises conditions, ɛla ḥsab akken i t-id-yuqem. Tanemmirt a Joven, akka d-uraɣ, sans commentaire. Voilà. Ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen. Ad wen-id-sekneɣ encore une fois Tizi Wezzu, amek i tella akka di tura. D asemmiḍ, d asemmiḍ, aql-i deg balcon, abalcon-inu qqareɣ-as tasqammact. Voilà. Voilà. Tizi Wezzu. Voilà. Nniɣ-awen amkan-agi qqareɣ-as tasqammact par rapport, en hommage aux anciens. En hommage i tesqammact yellan i taddart anda d-kkreɣ, lǧiha-inna neɣ dihina. Yella umkan tasqammact, on domine akk tous les villages, ad d-teqqimeḍ dinna. Vraiment, ad twaliḍ une vue panoramique akk lǧiha-inna, lɛerc n At Yeǧǧar, lɛerc n Buzgan. Donc, on domine dinna, dominiɣ dagi, la vue panoramique i sɛiɣ dagi, elle est formidable. D aya i yettaǧǧan ur ttxaqeɣ ara. Ticki xaqeɣ ad ruḥeɣ ad qqimeɣ dagi, xedmeɣ yiwet n teɛrict dagi, d tamecṭuḥt, xas yekkat ugeffur ur d-ikeččem ara. Hata. Taɛrict un peu spéciale. Ah oui, il faut s'organiser. Taɛrict, xas yekkat ugeffur, je suis protégé, donc zemreɣ ad qqimeɣ dagi. Voilà, ad waliɣ, je domine akkit le centre-ville. Heureusement, ur d-bennun ara ḥedd les bâtiments dagi, d ayen i kukraɣ kan jusqu'à présent. D abrid i yellan dagi, donc il n'y a pas risque ad ɣ-d-bennun un bâtiment bac ad aɣ-d-iɣleq mbeɛd la vue, mbeɛd axir ur tettiliḍ ara dagi. Donc pour le moment, on est bien akkagi, akka tettwalim, Tizi Wezzu. Voilà, à partir de Tasqammact. Voilà. Iḍelli yerza-d uɣlif, neɣ le ministre des Transports, yerza-d ar daki ar Tizi Wezzu. Ɛla ḥsab lexbar i ɣ-d-yewwḍen, iwala akk di trika, ttawilat daki n transport, voilà, malheureusement, nekkni daki ɣur-neɣ tura, au lieu d'avoir une grande gare routière, au lieu ad tesɛu Tizi Wezzu une grande gare routière, un seul endroit, anda umbeɛd, syenna ad yili un transport public ara d-yettawin ar le centre-ville, ar les quartiers, ar idawaren, ar s-uxxamen. Nekkni dagini ad iruḥ yiwen tama Iɛeẓẓugen, tama akkit lǧiha-ina n Friḥa, ad d-ruḥen arma d Lwad Ɛisi. Umbeɛd Lwad Ɛisi ad ɛiwden transport ar la ville. Wid medden i d-wala ad ruḥen diɣenni ar lǧiha-yakini, ar l'entrée-yakini n la ville diɣenni, ad ɛiwden transport. Wid n Makuda, wid akka, il y a quatre mini-gares routières. Ad ttawint ar dinna, yiwet ar Buxalfa, tagi n Buxalfa, tagi n Bisqan, Buhinun, Wagnun, tin n Wad Ɛisi, tin Bni Dwala. Rebɛa les gares timecṭaḥ. Malheureusement, ils sont même pas équipés, mais heureusement, il y a du privé dinna, sɛan akka des commerces, mais llan wiyaḍ, tulawin surtout, ur keččment ara lqahwa, ur ttuxament ara, c'est difficile. Donc, ama d lebɣi, ad xedmen une grande gare routière pour Tizi Ouzou. Umbeɛd dinna, c'est le transport public ara d-yettawin, transport public privé, hein, bien sûr, les bus, ad ttawin à la ville. Mais deg yiwen umkan, akkagi, c'est vraiment dispatché, donc, ur neẓri ara d acu ara d-tawi zziyara-agi i d-yexdem uɣlif n transport. Ad nwali ar zdat d acu ara d-yeffɣen. Voilà, aql-aɣ srid i Tizi Uzzu. Ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen imi d-teqqimem yid-i, ad ken-ǧǧeɣ d ttṣawra akkenni. Ṭṭseɣ Tizi Uzzu. Voilà, mi rǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat. Azul, azul, aql-i uɣaleɣ-d ɣur-wen. Azul, uɣaleɣ-d ɣur-wen bac kan, qbel ad nfaraq, wen-id-fkeɣ yiwen programme, winat n uɛezzer s ccna ara d-yilin dagi i temdint n Tizi Uzzu. Ussan-agi, bien sûr. Ad nebdu s lgala ara yexdem Ḥasan Aḥras akked Naɛima Remḍani, ass n 28 meɣres-agi, ça veut dire slazekka, mačči azekka, slazekka. Sin ɣer-s, d Yasmina ara yecnun ass n 30 meɣres, ass n 30 meɣres, Yasmina. Umbeɛd d Ḥasiba Ɛemruc ara yecnun ass n 31 meɣres, deg uxxam n yidles n Mulud At Mɛemmer, bien sûr, la grande salle, la salle de spectacle, akken i s-qqaren. Umbeɛd ad tecnu Behǧa Reḥḥal akked Muḥemmed Mɛemmer, ass amenzu n yebrir. Umbeɛd sin inaẓuren ifazen lḥaqiqa. Ḥemmleɣ-ten ɛla kulli ḥal, surtout mlaleɣ-d surtout Remḍan Meccac akked Yusef Gerbas ara yecnun ass n 3 yebrir. Umbeɛd, ass n 4 yebrir, ad tecnu Ṭawes Arḥam akked Yasin Idras. Donc, atan fkiɣ-awen-id quelques dates, les galas i d-yeffɣen jusqu'à présent, d acu ara d-yilin deg ussan-akini zdat-neɣ. Ma tebɣam ad terzum la Maison de la Culture, ça dépend. Llan wid ad tkecmem s 600 dinars, 800 dinars, ça dépend kul yiwen amek ssuma. Mais globalement, c'est 800 dinars. Donc, voilà d acu i bɣiɣ, ad d-uɣaleɣ ɣer wayakini, umbeɛd, bien sûr, ad d-nawi fell-as awal avec plus de précision. Ad nwali acḥal yeswa, xaṭer kul yiwen acḥal, 800 dinars. Ṭawes Ɛemruc, 800 dinars, 800 dinars. La Maison de la Culture, c'est 800 dinars. 800 dinars, même Arḥam, Remḍan Meccac akked Yusef Gerbas, 800 dinars. Donc, ma tebɣam ad truḥem ad teẓrem. Behǧa Reḥḥal akked Muḥemmed Mɛemmer nutni, c'est 500 dinars. 500 dinars. Ṭawes Ɛemruc, 800 dinars. Akka d-nniɣ, Yasmina, 800 dinars. Voilà, wikini, donc, les galas ara d-yilin. Llan leqdicat nniḍen, spectacle pour enfants, pour 100 dinars. Yella yiwen, un animateur akka pour les enfants. Le 27 akini. Donc, azekka ɣef 9 d uzgen. Voilà, d aya kan ara wen-d-iniɣ, wen-iniɣ tanemmirt-nwen i wid i d-yeqqimen akkit yid-neɣ. Wen-ǧǧeɣ s ttṣawra-kini n temdint n Tizi Uzzu.